tugatera tumeze nk'amadubu afande we ibyo byarabaye icyababaje ni ukutaruhari. Twongeye kubasuhuza mwese bakunzi bacu ba Tuzarutsinda TV ndetse n'Indoto TVN, tubararikira amakuru yacu uyu munsi. Turi ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2026. Tudatinze turaza guhera mu misozi miremire Murenge muri Kivu y'Amajepfo, aho abanyamurenge tubabwira uko umutekano wifashe, uko bihagaze kuri ubu ngubu. Hanyuma n'ubundi turaza gukubitira mu cyahoze ari Intara Katanga, naho tubabwire umutwe wazutse mushasha ushakisha kurwanya ubutegetsi bwa Kinshasa, uvuga yuko ubutegetsi bwa Kinshasa butagarura amahoro mu gihugu nk'uko bikwiriye. Hanyuma ko twabateguriye muze kuba natwe murakoze amakuru yacu, tubahere Umurenge tubabwire uko byifashe. Umurenge uruhande rwa leta ya Kinshasa n'abafatanyabikorwa babo harimo Abarundi n'ibindi bihugu byinshi bashigikiye, bakomeje kugenda bagaba ibitero biremereye bifashishije za drone zitagira pilote zo mu bwoko bwa kamikaze, ubwo ibi bitero bikomeje kugenda byibasira imihana ituwe n'abaturage ituye i Murenge. Rero ku munsi wa none habyukiye agahenge, hiriwe agahenge, turabishimira Imana. Ku rundi ruhande guhera ku munsi wa kane hagabwe ibitero biremereye za Karingi, ku munsi w'ejo za Kizibaho ni mu mihana ituwe n'abaturage rwagati, ahantu hari abaturage benshi b'amoko atandukanye, naho haje kwibasirwa n'ibitero bya drone byo mu bwoko bwa kamikaze, ubwo barasaga hafi n'ikibuga cy'indege. Hanyuma baje kandi kurasa za bidego uwo mugoroba. Ni ukuvuga ngo uruhande rwa leta ya Kinshasa rukomeje kugenda rugaba ibitero mu mihana ituwe n'abaturage umunsi ku wundi. Nibyo tudahwema kuvuga, tuvuga yuko leta ya Kinshasa ntirwana intambara mu buryo bwa kinyamwuga, ntirwana intambara mu buryo bwiza, ariko batibasira abaturage. Muzi kuri abaturage ntabahuye n'ipolitike, ntabahuye n'intambara, nibaheza abaturage amahoro, bagwane n'ingabo ku rugamba. No kuvuga ngo bafashe bombe bayitumye ku Kiziba. Ku Kiziba aho ngaho niho hari impunzi zose zitandukanye zagiye ziva mu mihana iherereye mu nkengero za Minembwe bahungira aho ngaho. Rero aho ngaho ni ahantu hagomangiye abaturage benshi, ariko aho ngaho n'ubutegetsi bwa Gisegeti budahwema kugenda bukoresha za drone baje kubagushamo ibisasu. Ni ukuvuga ngo abaturage bazakaringi bazabidego bose barahunze, bahunga imirwano yari mu nkengero, ubwo leta ya Kinshasa yarasaga imbunda za artillerie bakomeza kugenda bashiringa mu baturage. Rero bahungira za Kiziba na za Madego ahantu hagati. Aho hagati bahungiye bafata drone ikaza ikabushuka ingabo ziri ku rugamba zirindiye abaturage umutekano, ahubwo zikaza kurasa mu baturage rwagati. Ibyo nibyo byazo intambara ubutegetsi bwa Kinshasa, ubutegetsi bwa Gitega n'abandi bafatikanije za FDLR zuzuye muri ya misozi bakomeje kugenda bakora. Ni ukuvuga ngo basiga ingabo bahanganye ku rugamba, ahubwo bakihutira kuja kurasa aho abaturage bahungiye, ahagomangiye abaturage benshi. Aho ngaho niho ubutegetsi bwa Kinshasa burasa ibisasu byabo. Rero nubwo bimeze gutyo, abaturage ba Minembwe bakomeza kugenda bahumurizwa n'abana babo batwirwa, n'ababwira yuko nubwo leta ya Kinshasa hashoye imbaraga nyinshi ku bufatanye na leta ya Gitega ndetse n'abandi bose, ariko bafite inshingano zo kubarindira umutekano kandi bazabagwanira kugeza ku wanyuma. Bakomeza babwira abaturage bahereye mu bice bigenzurwa na MDP ko bazagenda ijoro n'amanywa, ariko abaturage bakunde babe mu mahoro. Ni ukuvuga ngo kuri ubu ngubu aba bavuga yuko bari mu ruhande rwa leta ya Kinshasa, bashigikiye leta ya Kinshasa, bashigikiye Gisegeti, bavuga yuko ngo leta ni leta, ngo leta ni umubyeyi, ngo bakwiriye kuyireka ngo ikagenzura ngo ubutaka bwose, ngo hanyuma ngo ikarinda abaturage mu mutekano. Babwire yuko ibi byakorwa na MDP si ukubera yuko babikoze babishaka, ahubwo babikoze babona yuko leta ni inshingano zayo. Leta ya Kinshasa ntabwo yigeze irindira abanyamurenge umutekano. Mbabwire yuko kuba kuri uyu munsi hano na MDP iri mu Minembwe ntabwo hahoze ari leta, ariko ibikorwa bibi bya leta ya Kinshasa birazwi. Ababaye mu Minembwe leta ya Kinshasa ihari barabizi, n'abahamya, naje narahabaye. Rero amabi bakoze n'ibyo bakoze n'abantu bishe, ntabwo MDP izigera yemera yuko hasubiramo ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeza ya migambi yabo bakoraga n'ubundi gukomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Ico MDP ikora kuri uyu munsi kugira ngo irengere abaturage, irindire abaturage umutekano, n'abajya bari bahatuye MDP itarahaza babuzaga umutekano babimire kugira ngo ntibahagere. Rero ko barimira ikibi gishakishwa gukora n'abita ko ari leta kandi ari abicanyi. Iriya ni leta y'abicanyi 100%, kuko n'ibimenyetso bya jenoside yayitegurwa hariya biruzi 100%. Kuri ubu ngubu ari utwara tuvugana ejo azavuga yuko itije imwe y'isabune ihagaze mu $50, kubera yuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwafunze inzira bukavuga ngo utazicwe n'isasu azicwe n'inzara, kuvuga ngo isabune imwe itije imwe igeze mu $50. Ni ukuvuga ko leta ya Kinshasa na leta ya Gitega bakoze ibyo bashoboye kugira ngo bimire ziranzira abaturage b'abanyamurenge bazopfe gusa bicwe n'inzara, utishwe na drone azicwe n'inzara. Ariko ibyo bikorwa byose ni ibigize jenoside. Rero iyo jenoside ishakisha gukorwa n'izi leta zibiri. Nababwiye yuko gutsindwa kw'intambara yacu
nidutsindwa twe tuzashira ariko twe nidutsinda tuzabazanira umutekano bivuze yuko dufite ukuri twaturwanira uku kuri kwacu niko kuzatugeza ku ntsinzi nubwo amahanga akomeza kugenda areberera nubwo amahanga ntacyo akora nubwo abaturage barira ababyeyi bakikora amaboko ariko ntibagire abatabara kwa kuri n'ubundi twe turwanira tuvuga yuko turwanira kuzana umutekano mu banyekongo bose twe nitugira aho dufata tuzazana abanyekongo bose amahoro ariko leta ya Kinshasa nigira aho ifata mu bidakunze izabica rero twe dufite ukuri turwanira niyo mpamvu iyi ntambara tuzayitsinda uko byagenda kose tuzarutsinda kandi tuzarutsindana ishema rero uduce tw'umurenge duherereye muri teritwari ya Fizi ndetse na Mwenga mu ntara Kivu y'Amajepfo hakomeje kugenda hagaragara umutekano mukeya leta ya Gitega leta ya Kinshasa bashoye imbaraga nyinshi ariko muze kuri mureke ucika intege nuko bakomeza kugenda bakora ubwicanyi bw'indengakamere ariko ukuri kuzatsinda andi makuru n'ubundi utareka kubagezaho nuko Minembwe hagaragaye abakada bashasha n'ubundi mu rwego kugira ngo bakomeze bazane iterambere mu baturage bakomeze bagure ibikorwa nubwo bari mu ntambara ariko MDP irakomeza kugenda ishakisha n'ubundi iterambere yagaragaje abakada bagiye bava mu bice bitandukanye b'amoko atandukanye bagiye bava za Uvira bamaze amezi 3 mu Minembwe amakuru akomeza avuga yuko aba bakada bari mu rwego kugira ngo bakomeze bashakire abanyekongo umutekano bakomeje bahuze amoko yose atandukanye babereke yuko twiriye kurwanira ikintu kimwe dukwiriye kurwanya iyi leta y'abajenosideri ni ukuvuga ngo aba bakada nabo kugira ngo bahuze amoko yose atandukanye kuko abo bakada ntabwo ari abanyamurenge bagiye bava za Uvira n'abanyamoko byerekana yuko bashaka kugenda bahuza amoko yose atandukanye babereka yuko twe nta vangura dufite nta tribalisme ahubwo iriya leta y'abajenosideri izana tribalisme izana ivangura ari dukwiriye kurwanyiriza hamwe twese twishize hamwe dushize imbaraga hamwe ayo niyo yandi makuru ari mu rugendo rwa MDP yerekanye abandi bakada bari mu rwego kugira ngo bazahuze amoko yose bagwanye ikintu kimwe bagwanye regime ya leta ya Kinshasa izana ivangura mu baturage rero amakuru yacu reka tuyasimbuke mu cyahoze ari Ntara Katanga havugwa umutwe w'inyeshamba wahagutse kugira ngo urwanye ubutegetsi bwa Gisegeti MDK ko bisobanura Mouvement Debout Katanga pour la Libération du Congo uyu mutwe w'inyeshamba ushakisha kurwanya ubutegetsi bwa Gisegeti uvuga yuko intego zawo ari ukurwanya ubutegetsi bwa Gisegeti kandi ko kuva ubutegetsi bwa Gisegeti bwaje ku ngoma 2019 kino gihugu cagize ibibazo byinshi birimo gufunga abanyepolitike benshi batandukanye bagaragaza ibibazo bikomeje kugenda bibera muri Kongo ndetse n'abasirikare benshi bakomeye bakaba barakomeje kugenda bahohoterwa bafungwa n'ubutegetsi bwa Gisegeti rero bavuga yuko bahagutse kugira ngo bafatikanye n'ubundi n'abandi bose bagwanya ubutegetsi ndetse ko bazahirira Katanga bakomeza kugenda bagwanya buno butegetsi kandi bavuga yuko kino gihugu cakomeje kugenda gira ibibazo byinshi by'intambara harimo ruswa ndetse n'ihohoterwa n'abaturage benshi bakomeza kugenda bagirwaho n'akarengane bavuga yuko bahagutse kugira ngo bakomeze bagwanira abanyekongo kimwe n'abandi bose bakomeza kugenda bagwanira abanyekongo bakomeza kugenda bagwanya iyi regime ya leta ya Kinshasa yakomeza kugenda ihungabanya umutekano w'abaturage rero muri make nuko uwo mutwe w'inyeshamba nawe wiporokanye ku mugaragaro yuko uri gutangira kurwanya ubutegetsi bwa Gisegeti rero mwakoze kuba natwe muri kumwe nanje Pacifique Kamunyu ugenda bategurira amakuru 5 kuri 5